Индіркі Тӧӧ кічіг нимес аал, мында пар ортымах школа, ФАП, библиотека паза садығ туралары. Клуб таа полған, че 2009 чылда кӧй парған. Ӱс чыл пазынаң наа культура туразының пӱдірии пасталыбысхан. Че ол тоғыстар чылларға сӧӧ тартыл парған. Пу чайғыда, тізең, пеер пазох пӱдірігҷілер кірділер. Клубты матап сахтапчабыс, аалдағылар, ам ит салған ползалар, матап прайзы ӱріне чыхтыр. Но мин сағынчам, ам иткенде идібізерлер, ам читіре, ам тоғынҷаң полбас па, ам кӱзер уже или хаҷан, пілбинчем, хаҷан идібізерлер. Но ам уже конкретно идібісчең полбастыр ба. Индіркі Тӧӧ аалда клуб чох полза даа, культура тоғынҷылары ӱлӱкӱннерні иртірер оңдайлар тапчалар. Чыылығларны ортымах школаның пірее кабинедінде апарчалар. Наа чыл паза даа пасха улуғ пайрамнарға пеер ӧк кил парчалар. Че ол тоғыс прай сыныхтығ органнарның чарадиинаң иділче. Амды пос туразы полза, уламох чахсы істенерге паза аймах сағыстарны толдырарға оңдайлар полар. Клубта аал чуртағҷылары газета, кинделер дее хығыр поларлар. Мында аалдағы библиотека орын пирілер. Сельский библиотека пістің, ниме, контора полған зданиеде орныхча, а анда соох, Любовь Алексеевна, библиотекарь, илееде чыл тоғынып, ирееленче анда тоже, вот, нимедең. Аннаңар ӧрінче, что мында ағаа орын кічіҷек тее полза, полар, что чылығ полар. Наа клубта, тізең, тыхтағ тоғыстары иң хызында парча. Пір саңай ікі тоғысчы ӧме хайынча. Пірсі тураның тӧзін чылығлап, тастынаң профлистнең чаапча. Хырның хыриилары иптеліп одырча. Амды улуғ наңмыр паза чилде ӱрек ағылбастар. Ағаа хоза тастындағы кӧрімі дее саңай пасха, уғаа иптіг. Істінде дее тоғыс чапчаң парча. Тоғысчылар кӱстенчелер. Сағам материалларның тудығы чоғыл. Кірпістең салылған стеналар гипсокартоннаң тартылча. Хайзы чирде плитка тӧзел парған. Кӧрігҷілер залында сцена тимнелте парир. Ол уғаа улуғ паза чарых полар. Прай пу тоғыстар идінҷек хабазиинаң иділче. Проектті читіре толдырарға 9 миллион азыра салковай кӧріл парған. Октябрь айға теере наа клубты читіре ит саларға пӧгін турча.